Mesdames, Messieurs, apprendre le passé pour mieux appréhender le présent et l'avenir. Nous voulons apporter ici le pieux hommage de la nation à tous ceux qui ont lutté, qui ont souffert et qui sont morts pour la libération du pays, avec une participation importante des commandos d'Afrique qui seront constitués le 26 juillet 1943. Nous devons être les gardiens de la mémoire de tous ces soldats issus de tous les horizons. Ce souvenir, c'est indéniablement aider à mieux comprendre le monde d'aujourd'hui, se nourrir d'espoir, de contribuer à le changer et le rendre plus humain, plus fraternel. La parole est à Monsieur Magnaldi. Nous honorons aujourd'hui tous les libérateurs de la Seine, quelles qu'eussent été les origines de leur ralliement, français de métropole et des Outre-mer, soldats alliés de tout continent jusqu'à la victoire, armée d'Afrique. Romain Gary précisait qu'il ne fallait pas oublier que dans cette histoire, dans ce tumulte, la France libre avait rompu avec la France du moment pour la France historique, celle de Montaigne, de Gambetta et de Jaurès. Le général Jean Simon, général d'armée, au soir de sa vie nous rappelait que ce n'était pas uniquement une histoire d'anciens combattants. Cette histoire résistera à l'usure du temps, car c'est une certaine idée de la France dont nous rappelait le général de Gaulle, qui est une certaine idée de l'homme. Priscille Delaporte va vous lire un poème de Paul Éluard. Elle va présenter le poète et le poème Faire vivre, qui est consacré à la libération de la Seine. La délégation VAR de la Fondation de la France Libre a sélectionné un poème de Paul Éluard pour l'anniversaire de la Libération. Paul Éluard est un poète né en 1895 et disparu en 1952 qui publia, pendant la Seconde Guerre mondiale, le plus souvent dans la clandestinité, sous des pseudonymes de divers recueils, revues et brochures. Sa finalité ne varie guère, retrouver pour nuire à l'occupant la liberté d'expression. Moins connu que le poème universel « Liberté », récité par plusieurs générations d'élèves, des voix se répondent et chantent pour couvrir le lourd murmure de la bête, pour que les vivants triomphent, pour que la honte disparaisse et que vienne la libération espérée que nous fêtons aujourd'hui. Ce poème, inspiré durant la guerre d'Espagne, nous rappelle la liberté retrouvée, que nos aînés glorieux anciens nous permettent de fêter et de faire vivre pour la gloire et le bonheur d'être français. Vive la France! Ils étaient quelques-uns qui vivaient dans la nuit, en rêvant du ciel caressant. Ils étaient quelques-uns qui aimaient la forêt, qui croyaient au bois brûlant. L'odeur des fleurs les ravissait, même de loin. La nudité de leurs désirs les recouvrait. Ils joignaient dans leur cœur le souffle mesuré, assaurien d'ambition de la vie naturelle, qui grandit dans l'été comme un été plus fort. Ils joignaient dans leur cœur l'espoir du temps qui vient, et qui salue même de loin un autre temps, à des amours plus obstinés que le désert. Un tout petit peu de sommeil les rendait au soleil futur. Ils duraient, ils savaient que vivre perpétue, et leurs besoins obscurs engendraient la clarté. Ils n'étaient que quelques-uns, ils furent tous soudain, ceci est de tous les temps.